FM5 2 cyfuniad a chymedr sampl o ddosraniad normal. Mae'r maes llafur yn gofyn i ni bod yn gallu deall y defnyddio canlyniad bod cyfuniad llinol hap newidiannau annibynnol wedi ddosrannu normal, a y ffaith fod chymedr hap sampl o ddosraniad normal sydd â chymedr amrywiad hysbys hefyd yn normal, a gwybod a defnyddio'r theorem y derfan ganolog sy'n dweud bod y ffaith bod ddosraniad chymedr hap sampl fawr o unrhyw ddosraniad sydd â chymedr ac amrywiad hysbys wedi fras ddosrannu normal. So, fwyaf yw rhif n yr agosa at normal bydd y dosraniad yn mynd. Felly ddechrau, 2 neu fwy o hap newidiannau sydd wedi ddosrannu normal. So os di x dyn ni yn normal ac y yn normal, bydd cyfuniad llinol o'r rhain a b yn gysonin, felly ax plus by hefyd wedi ddosrannu normal. Lle mae cymedr sef cymedr y cyfuniad yr un fath â cyfuniad y cymedrau, a mae amrywiant variance mynd ar amrywiant mewn, mynd ar variance mewn a sgwario'r cyferno, felly a sgwar amrywiant x plus b sgwar amrywiant y. Hefyd, os gyda ni cyfuniad unigol o wahanol ar sylwadau o x, bydd pob un yn disgwyliant y cymedr ar wahân, a bydd amrywiant y cyfuniad o rai ar wahân yw swm amrywiant bob un o'r x's ar wahân. Os y'n ni'n tynnu 2 cymedr, yr cymedr, yr disgwyliant y cyfuniad yw 1 minus y llall, a amrywiant y cyfuniad yw amrywiant 1 plus amrywiant y llall gan bod ni'n sgwario'r minws. Hefyd, mae eisiau ni gofio bod amrywiant x, amrywiant x yn hafelu disgwyliant x disgwyrio minus disgwyliant x i gyd disgwyrio. X disgwyrio minus x i gyd disgwyrio. Ar gyfer hap sampl o faint n, oddi wrth dosraniad x sy'n wedi dosrannu normal, mae dosraniad cymedr yr hap sampl hefyd yn normal, lle mae x bar bron yn amrywion normal gyda cymedr mywr yn byth ar y boblogaeth, ond gyda'r amrywiant yn sigma sgwar dros n dros y nifer sy'n y sampl. A wedyn ni'n galw'r ail isradd yr amrywiant yr cyfeiliornad safonol, standard error, gan bod ni'n amcangyfrif cymedr o sampl. Gwiriad safonol y sampl yn cael ei alw'n cyfeiliornad safonol. Ffeithiau allweddol arall naten, mae'r theorem y derfan ganolog yn gofyn i ni i ddeall a defnyddio'r ffaith bod dosraniad cymedr hap sampl fawr o unrhyw ddosraniad sydd â chymedr ac amrywiant hysbys wedi fydras ddosrannu'n normal. Felly, os y'n ni'n amcan gyfrif normal am ddosraniad binomial, lle mae n yn fawr a bod p rhwng pwynt 1 a pwynt 99, hynny yw yn y canol rhywle, os dyw p yn llai na pwynt 1 neu fwy na pwynt 99, ni'n defnyddio'r amcangyfrif Poisson ar gyfer binomial. Os ni'n amcangyfrif normal, ni'n defnyddio'r cymedr ar gyfer binomial sy'n np a'r amrywiant sy'n npq. A bydd angen defnyddio cywirdeb di-dor, sy'n achos bod gyda ni dosraniad sy'n ar wahanol, a ni moyn amcangyfrif amrywiant dosraniad sy'n ddidor, mae angen
defnyddio'r cywiriad didor. Dyna esbonio hwnna'n y fydad. Os ni'n amcangyfrif normal am ddosraniad Poisson, mae lambda yn fawr gyda ni. Felly mae'r chymedr a'r amrywiant yn hafel i lambda, a eto mae rhaid ni gofio defnyddio'r cywirdeb didor. Achos mae rhain yn ddosraniadau arwahanol, a ni'n mynd i defnyddio dosraniad didor, os i ni angen cyfrifo'r tebygolrwydd bod x yn hafel i ryw werth k, bydd angen ystyried 0.5 bob ochr i'r k yna i wneud siwr bod y k yn cael ei gynnwys. Os ni moyn llain yn ein hafel i k, tebygolrwydd bod x yn llain yn ein hafel i k, mae rhaid ni fynd yn y dosraniad normal bod ni moyn llain y k plus 0.5. A os ni moyn fwyd yn ein hafel i k, ni angen yn yr dosraniad normal bod ni'n mynd â 0.5 islawr na'r k fel bod ni'n neud siwr bod ni'n cynnwys y k. So na beth yw'r cywirdeb didor. Cwestiwn 1b yn blwyddyn 2013. Mae'r hap newidyn x wedi ddosrannu normal gyda cymedr 10 a gwiriad safonol 2. A mae'r hap newidyn annibynnol wedi ddosrannu normal gyda chymedr 12 a gwiriad safonol 3. Enrifwch y tebygolrwydd bod x plus 2 yn llai na 26. Na ni hwnna gynta. Felly mae gyda ni x yn amrywion normal ac yn amrywion normal, a ni moyn tebygolrwydd bod x plus 2 yn llai na 36. Gan bod ni'n normal, mae rhaid ni ddefnyddio z, felly mae angen i ni ddod o hyd i disgwyliant y cyfuniad. Felly ni'n mynd ar e mewn, a ni'n gallu addo nhw, a ni'n cael 34 am disgwyliant y cyfuniad sydd gyda ni. Amrywiant y cyfuniad, mynd ar fi mewn, a ni'n sgwario'r 2 na, felly ni'n cael 40 yn dod mas. Amrywiant x oedd yn 4, amrywiant yn 9, mi eisiau 4 llosi 9, a ni'n cael a dod yna lan ni'n cael 40. Felly mae x plus 2 yn amrywian normal gyda chymedr 34 ac amrywian 40. Ni angen y tebygolrwydd bod x plus 2 yn llai na 36. Ni'n gallu newid hwnna mynd i z nawr gan bod y disgwyliant a'r amrywiant gyda ni. Felly'r 36 minus 34, rhaid ni da ail isradd y 40, a ni'n cael bod z yn llai na 0.316. Edrych hwnna lan yn y tabl. Mae'r rhan fwyaf, ni'n gallu gwneud hwnna'n syth o'r tabl, gan bod ni'r ochr chwith, ochr dde i 0. Felly ni'n cael yn syth bod y tebygolrwydd yn 0.625552. Ar gyfer am 2, beth sydd gyda ni nawr yw bod mae gyda ni 3 ar sylwad o x a 2 o so maen nhw gyd yn wahanol, a ni moyn y tebygolrwydd bod x1 plus x2 plus x3 yn llai na y1 plus y2. Felly mae'r rhain yn wahanol, felly mae nid fformula sydd gyda ni, sy'n rhaid ni ddelio gyda nhw ar wahân. Ni angen y tebygolrwydd bod yr 3x yn llai na'r 2y. Mae eisiau dod yn o'r un ochr, ni gael defnyddio'r z. Mae eisiau disgwyliant y cyfuniad newydd. So, mynd ar disgwyliant mewn, a ni'n cael 3 o'r x's a 2 o'r y's, a ni'n cael 6 fel disgwyliant y cyfuniad. Ar gyfer yr amrywiant, ni'n mynd ar fi mewn, a ni'n adio yn lle tynnu, achos ni'n sgwario'r minus na, felly ni'n moyn amrywiant bob un ar wahân. Mae bob un gyda amrywiant 4 yw amrywiant yr x, a mae 3 yna, a 9 yw amrywiant yr y, a mae 2 yna, so mae amrywiant y cyfuniad yn dod yn 30. Felly, ni'n gallu defnyddio z, so ni moyn y cyfuniad yn llai na 0, felly 0 minus yr
cymedr 6 rhannu dy I isradd yr amrywiant. Felly mae'n Z ni moyn y Z, tebygol bod Z yn llai na minus 1.095. Nawr mae hwnna'n rhan bach o'r graff ar gyfer yr gromlin normal. Felly mae'r un peth ar pwynt ucha, so 1 minus, beth chi'n cael yn tabl, a ni'n cael 0.1357 ar gyfer tebygolrwydd ar gyfer rhan 2. So ar gyfer cyfuniad, roedd eisiau gweithio mas disgwyliant ac amrywiant ar wahân mwyn newid nhw mewn i'r Z mwyn edrych lan y table i gael yr ateb ni angen. Cwestiwn arall, B eto. Felly tybio bod pwysau cwn llawn dwf o fryd arbennig wedi ddosrannu normal. Mae gan bwysau cwn gwryw cymedr 30 a gwiriad safonol 2, a mae gan bwysau cwn benyw cymedr 25 a gwiriad safonol 1.8. Dargan fyddwch y tebygolrwydd bod pwysau ci gwryw yr hap ddiwysur yn fwy na pwysau ci benyw. A ni angen bod 1x yn un dewis yn pwysau fwy na yr beth yw'r tebygolrwydd hyn. Felly mae angen dod arna i'r un ochr. So ni angen bod x minus yn fwy na 0. Mi eisiau disgwyliant y cyfuniad na, sy'n dod yn 5, ac amrywiant y cyfuniad sy'n plus. Felly a dy'r ddau amrywiant yn ei 7.24. Ni'n gallu newid yn tebygolrwydd ni yn Z. So Z yn fwy na 0 minus y cymedr rhannu dy ail isradd yr cyfuniad. Felly ni'n cael bod Z yn goffo yn fwy na minus 1.858. Dychmygwch hwnna ar y tabl. Felly ni angen fwy na i minus. Felly bydd ni y rhan fwyaf o'r gwaith bydd ni angen. So mae'r un beth a bod ni'n llai na plus 1.858 a ni'n cael 0.96856 ar gyfer y cwestiwn yna. Cwestiwn 8. Nodwch y theorem y derfan canolog. A wedyn pan geif dis cubigol ei daflu, cymedr y sgôr y geir, y sgôr yw rif ar y dais, yw 7 dros 3, 3.5, a'i amrywiant yw 35 dros 12. Teflir y math hwn o ddys 50 gwaith. Dargan fyddwch yn fras tebygolrwydd bydd cymedr y sgôr, y 50 sgôr, a geir yn fwy na 3. Felly, nodwch y derfan canolog. Cymedr sampl mawr o unrhyw ddosraniad, lle mae'r cymedr a amrywiant yn hysbys hefyd yn fras yn normal. Felly, mae gyda ni 50 yn y sampl yma, sy'n fawr. So, disgwyliant yr cymedr yw disgwyliant yr boblogau, sef 7 dros 2, 3.5, ac amrywiant nawr ten, gan ni'n siarad am sampl, so mae'n rhaid ni ddefnyddio y fformula am amrywiant sampl, yw amrywiant yr gwreiddiol rannu dy n, amrywiant y gwreiddiol oedd 35 dros 12, rannu dy 50, ni'n cael 35 dros 600. So cymedr am x bar, achos ni'n siarad am cymedr, ni moyn disgwyliant x bar ac amrywiant x bar. Ni angen bydd cymedr y sgôr yn fwy na 3. So cymedr yn fwy na 3, newid yn mynd i Z. Z yn fwy na 3 minus 3.5. Rhannu dail isradd ar amrywiant. A ni'n cael bod Z yn fwy na minus 2.07. Fwy na minus, rhif minus, ni'n mynd i gael twf o'r tebygolrwydd, so mi eisiau y rhif mawr. Felly ni'n cael 0.98077. Dychmygwch siap y gromlin yn eich meddwl i weld pa ochr
a oeddech chi'n cyffordd fe o 1 neu ddim. Un cwestiwn fach ar ôl. Mae'r enghreifftiau yma, mae'r sgiliau yma'n cael ei defnyddio yn y fideos eraill hefyd. So, yna pa mae'r fideo yma yn un fyr. Mae canolfan garddio yn gwerthu bagiau mawr o hadau blodyn a fagwyr, wallflower. Mae bagiau math A yn cynnwys cymysgedd o hadau a bydd ar gyfartaledd 50% ohonyn nhw yn cynnyrchu blodau gwyn a 50% yn cynnyrchu blodau coch. Mae bagiau math B yn cymysgedd o hadau bydd ar gyfartaledd 70% ohonyn nhw yn cynnyrchu blodau gwyn a 30% yn cynnyrchu blodau coch. Mae'r rheolwraig yn darganfod bag o hadau hyn sydd heb ei labelu, ac mae am wybod os taw math B, math A neu math B sydd ganddi. Felly, mae'n plannu 120 o'r hadau, ac mae'n penderfynu i labelu nhw'n math A os bydd nifer yr hadau sy'n cynnyrchu yn blodau gwyn yn llai na 70. A gallwch dybio bod yr hadau gyd yn egnio, gyd yn tyfu ac yn cynnyrchu blodau. Dargan fyddwch yn fras y tebygolrwydd y bydd yn labelu y bag fel math A pan mewn gwirionedd math B sydd ganddi. Dewch ni gael edrych arno gynta. So mae ganddi bag B, mae 120 yn cael ei blannu am y 0.7 o debygolrwydd bod nhw'n cynnyrchu blodau gwyn. Felly, mae hwnna bron yn normal, ddosraniad normal, gyda yr chymedr yn NP, so 120 llosi 0.7 yn 84, a'r amrywiant yn 120 llosi 0.7 llosi 0.3 yn droi 25.2. Os dyw e'n llai na 70 yn egnio, mae'n labelu y bag yn fag A. Felly ni angen beth yw'r tebygolrwydd bod B yn cynnyrchu llai na 70 o flodau gwyn. Felly, gan bod ni yn amcangyfrif binomial gyda normal, ni angen cywiriad i dor. Mae hwnna'r un peth a llai na'n un hafal i 89. Cymeryd 0.5. Felly mae x sy'n normal am ni fod yn llai na 69.5. So newid na i z, 69.5 minus 84, rhannu dy ail isradd yr amrywiant, a ni'n cael, ni angen y tebygolrwydd bod z yn llai na minus 2.888. Sy'n rhan bach o'r tebygolrwydd, felly bydd eisiau tynnu fe o 1, a ni'n cael 0.00193. Os dwi wedi labelu'r bag yn math A pan taw bag math B sydd ganddi. For all round, bod ni'n labelu'r bag math B pan bag math A sydd ganddi. Felly bag math A yn amrywio'n binomial gyda 120 n a 0.5 sy'n egnio yn blodau gwyn fel P. Mae hwnna'n mynd i bron fod yn normal, felly mae normal yn NP, felly 120 llosi 0.5 a yr amrywiant yn llosi 0.5 eto, so ni'n cael 60 a 30. Os yna 70 neu fwy, llai na 70, mae'n labelu fe A, cofiwch, 70 neu fwy a mae'n labelu fe yn bag B. Felly, beth yw tebygolrwydd bod A yn fwy na yn hafel i 70 o flodau gwyn. Felly mae hwnna, achos bod ni angen y cymeriad i dor, ni mae'n fwy na yn hafel i 70, felly mae ni eisiau siŵr bod y 70 mewn, so mae eisiau mynd i 69.5 fel y cyfeiriad i dor. Newid hwnna mynd i Z, so 69.5 minus y 60, rhannu dy ail i stradd y 30, a ni'n cael, ni angen y tebygolrwydd bod Z yn fwy na 1.73. Ochr dde, ond y ran bach ar y top, felly 1 tynnu eto, a ni'n cael 0.0418 ar gyfer
a'r ateb i B. A dyna ddiwedd y fideo adolygu ar gyfer cyfuniad a chymedr sampl o ddasraniad normal.